atsebula ukunatha njengabendlenkulu omakhungu onkila nova phomna manontshanga sodibandlela ngamabhelo langozondo khubo noqundo mafunda bezitho nontanda kuphakanyiswa okuguqa kandelo omphemba kalolu suku lwanamhlanje the 12th of April 2022 yiyo kaloku la nyanga inkulu la nyanga yokubhubha kukaYesu kodwa ungabi naxhala kuba iphinde kwale nyanga avuke kuthiwa inyanga yenkululeko ke kubantu abavotileyo nge-27th of April 1994 wena mntu ungazange avote ke mhlawumbi uyabona kuzawuzicingela ukuba kuwe ithini le nyanga asizuyitsala ke namhlanje mntana omhle siphethe uMavumbuka njengoba usazi ukubana ngaye uWednesday siphatha amagqaba amaxolo amathambo siphatha imihlaba siphatha amanzi siphatha iziwasho lesiyiphetheyo is none of the above ayilogqabi ayiloxolo ayongcambo abanye bazibuza uba iyintoni na lento bhele abanikazi bayo bathi lento ibufungus yiparasite lento yinto ekhula kwingcambu zemithi ethile ingakumbi le family ekuthiwa yi-acacia kwakuthiwa yi-acacia kudala le family edibanisa nomnga umkhanya kude umthole bona la mithi ikula family siphethe yena ke uMavumbuka seso sityalo loo nto ingathi busityalo ibomvu ikhula kwezo ngcambu siphethe uMavumbuka ke mntana omhle sithi wena mntu ofikayo subscribe siyadidiyela kweli khaya don't forget to comment uyabona kubhele akakaphenduli nenye comment ukusuka kwinyanga kaMatshi bendixakene nento bantwana bahle samane nalento yale venkile ndibanga ndiyayizama lento ingathi yintsha ifuna uvuthwa ndibanga ndiyayipheka lento yandirhagamela ndithi ndizama uyoja ayibo lento lena iyandijonga kodwa ke noko sithe saqabela ekugqibeleni irhagama lenja injalo masingene ke kuye uMavumbuka lona mntana omhle lento ibufungus iyinto ephila kwi-relationship neso sityalo sithile okanye ingcambu zawo lo mthi okanye lo mthi itself ngale nto kuthiwa yi-symbiotic relationship but le i-relationship is parasitic inida le ngcambu yalo mthi so that izokwazi ukusurvive is bright red xa uyibona ehlathini inevunjana le nto ingakumbi ukuba uthe wayithatha wayigcina kuloo kona yazibona mosento ezinamavunjana njengalaa nto kuthiwa nguthuvishe abanye bathi nguthuvana kodwa bathi nguthuvishe kwezinye ikona kodwa xa uyijonga apho kubhalwe khona kuthiwa thuvana zihambe ezi zinto zibe nemisebenzi efanayo noMavumbuka even though zingafani ngokwenkangeleko kodwa ngemisebenzi ziyayelelana nantso ke into yasevenkileni sithi ke mntana omhle njengoba kude kwavulwa nje wena mntu othi ukufutshane nemonti uyakwazi ukuzojikela kule nyanga ka-April qha only kule nyanga ka-April siyayikhupha ikhombo yalapha ekhaya nge-500 rand only dlula ke bhele ungene kuye uMavumbuka lona njengoba sitshilo sithi ukuba udibana naye kwindawo ethengisayo uzawufika i-brown kodwa xa udibana nayo phi ehlathini usenofika ibomvu lento kusetyenziswa laa nto inamaququnya okanye uyisebenzise nesi siqobo that fibrous tuber bathini bathi ke sizamuthi laa ndawo yombayo yiyo ethi nayo ibe iyasetyenziswa usebenzisa le ndawo yombiwayo nale ndawo ikhulayo but ikakhulu ke kuthiwa the stem meaning le ndawo abantu abayomba ngeepeki ezinto zombayo ithini ke lento kaMavumbuka uMavumbuka lona xa ufuna ukumsetsha mntana omhle we advise ukuthi usebenzise the scientific name i-botanical name njengayo nayiphina into eyiplanti oyisetshayo nalo ke igama layo mntana omhle ndifuna ulibiza ndiliyekele
kuwe nazi common names zayo lento ekuthiwa ngumavumbuka. Eyona nto ke ezawubalulwa ngomavumbuka njengayo yonke into eliyeza iyinto esebenza u-left iphinde isebenze u-right. Sizawuyitsho ke lento xa sesipha phambili. Xa sithetha ngo-left no-right iyeza ke mntanomhle sewuyazi ukubana liyaguqulwa. Nantso ke into ekukhumbuzayo ukuthi ungalibali ukuzibandakanya neli khaya ngokuba usubscribe, ngokuba ukomente, ngokuba ushare, kope wena uyofaka nakulaa Facebook wakho nakuloo Twitter the link, umeme nabanye ukuthi mabeze kwaBhele. Medical yenzani le nto? Bathi mntanomhle iyazitrita izilonda. You know what is interesting abantu bakuthi xa bethetha ngomavumbuka in the main bamazela izinto ezinganyangiyo. Umavumbuka unyanga izilonda externally, anyange izilonda internally. Into ezingakhange siyitsho ukuthi ngokophando bafumanise ukuba eTanzania namanye amazwe bayamsebenzisa umavumbuka ukunyanga ii-cancers ezitopical, yazibona ezi skin cancers, baphinde bamsebenzise nakwizinto ezinjenge-ulcers. Ukuba ide ihambi yomaphi ke andifuni ukuyifakaza, ndithetha ngento endithi ukuba uziyele kuGoogle uzawufika ikhona. Kukho le nto kuthiwa yi-dysentry, yi-diarrhea lena ehamba ibe negazi, ngesiXhosa bathi isisu segazi. Umavumbuka lona kwiindawo ezisemaphandleni bamsebenzisile ukunyanga i-dysentry. Ungabuzi ke mntanomhle kuba kaloku ngaye uLosithathu sithemos asithaki. NgoLwesithathu sithi le nto yenza ABCD. Sizayitheka ngoLwesihlanu ke apho sizawujonga ukuba sithathe phi kwezi zinto zininzi sidibanise sithi vandla nje, ukwenzela uba nawe uphinde uthathe uxube udibanise nezakho. Siyakumema ke nakwisikolo sakwaVusilanga apho kuthakwa khona so that uzazi nezi principles zokuthaka. Baphinda abanikazi bento bathi umavumbuka lo izinto ezinjengegonorrhea, igcushuwa, yayibona igcushuwa, kuthiwa xa usebenzisa umavumbuka uyakwazi ukuyikhuphela ngaphandle igcushuwa. Siyayiphinda into ethi iyamani kuGoogle, ufike ubhale the scientific name, uthi comma, uthi PDF, apho uzawukwazi uhamba uyodibana nee-journals okanye izinto because ukuba ufakanga PDF iza kuthathwa ukufaka utyhatyiwe. Unganelakhi ke noba uthanga PDF. This is how mna I normally search ukwenzela uba ndikwazi udibana nento engazundisa komnye utyhatyiwe but kwinto ebhaliweyo yabhalwa then yaseyiviwa and then yaconvertwa to PDF yabekwa ke ngoku apha kuGoogle. Hambo ikhangela ukuthi bathi ithini igonorrhea. Baphinde le nto kuthiwa wena mntu ongusisi one-menstrual problems, apho vele ufumanise uba uba nee-menstrual pains, iyancedisa le nto. Yabona ke ukuba kudala ukhona kweli khaya uyayilandela le nto siyididiyelayo. Kudala sathetha ngee-problems ze-menstrual pains okanye ii-problems ezihambe zidibanise nee-menstrual cycles nee-pains associated with i-menstrual cycle. Sitsho ukuthi nazi izinto ezincedayo. If ubugrupisha ke wena ubuzawuyazi uba okay, umavumbuka ndingamdibanisa nale kuba ziyasebenzisana okanye zenza into enye. Sitsibe ke size kwezi zikamayezeni kuba yile ndawo abantu abayingxamelayo, abantu abanamdla ukuthi le nto kuthiwa medical yenzani, bafuna ezikamayezeni. Yokuqala ke yile exhaphakileyo kwezinye ikona, ukukhupha isichitho, uzafika beyiguba njengaxa besenza ngenongwe bayithambise apha ebusweni ukwenzela uba umntu akhuphe izichitho. Bayigube okanye bayigreyithe noba bayitheni
umuntu azithambise ohlobo kwenziwa ngakhona ngenongwe ukukhupha isichitho, kanti abanye bayayipheka benze kwimbiza ezikhupha isichitho, kwimbiza zophalaza, kwimbiza zokupeyita bakhupha izichitho ngaye uMavumbuka. Uyakhumbula mos sitheni sithe iyeza liyaguqulwa, iyeza lenza u-left lenze u-right, it means iyeza liyaya phambili liphinde libuye umva. Sithini? Sithi khupha isichitho, kodwa the same Mavumbuka ufaka isichitho. Esi sichitho ngelinye ixesha ube ngathi ubuso obu kukuthiwani ngathi lisele okanye ubuso bexoxo. uMavumbuka uyasetyenziswa kwezaa zinto zinja kuba kwayena uyinto enamaququnya, umaze le nto ingathi inamaququnya, bakwenza ubuso bakho ibe yiloo nto ingacacelekiyo, ingathandekiyo, baphinde bakuvusele izichitho ukuthi esi sichitho singapheli. Uba ngathi uyasithi esi sichitho siyaphinde siyavumbuka, uba ngathi uyasilwa esi sichitho siyaphinde siyavumbuka. Yiloo nto ngaphaya baphinde basebenzise kwalo Mavumbuka ukhupha isichitho. Inobude wayibamba mos ukuba sasithe unukani ufaka isichitho, unukani ukhupha isichitho, umsuzwane ufaka isichitho, umsuzwane ukhupha isichitho. Uyayibona mos le nto ukuba ipattern iyafana. Ukuba kuyaziwa ukuthi wena ubethwe ngantoni, kulula ukuba funyanwe laa nto esisitshixo sokuvula ukukukhupha kulaa nto ukuyo. Iphinde le nto njengoba sesitshilo siyichazile mos bivumbulula ichitho, iphinde le nto ikuvusele nje amatyala uba ngathi uyazihambela njengalaa ndoda simane sitsho ethi mina ngithi ngiyayihambela phela qhambuka amacala. Uyayibona mos laa ndoda yakhe yangumphathi kweli lizwe elandelwa ngamatyala, iba ngathi elityala ivumbululo, iba ngathi elivumbululo uthi akabethwanga ngamatyala na utata, ingathi uzamdinga lo Mavumbuka ukulwa la matyala kuba okosamazi esilwa matyala. Wayiqala into kulwa matyala ngoku, uyayikhumbula? And then wakhutshwa esikhundleni, yakhumbula? Wangena esikhundleni, yayikhumbula? Amatyala engakhange amyeke. Inoba ngulo Mavumbuka uyayivumbulula ke into embi ingapheli. Baphinde abantu abavusa izinto, umntu okuvusela into ayikhanda ayithethise le nto yakhe ayiphindaphinde ayithume ayifake uMavumbuka ukuthi iyovumbuka kanye kule ndawo kuyo, ikujikeleze nantsi into, ijikeleze le nto uba ngathi igxothiwe. You see, one of the reasons kungekho mntu othi uyasibulala isilwane, akabikho hayi mna isilwane za ndiyasibulala, isilwane kuthiwa siyolahlwa. Isilwane ukuthi hayi uzawufihlwa singakuboni isilwane, kudwa hayi uyohlanjwa isilwane. Ngubani othi yiza ndibulale esi silwane sakho? Is because ezi zinto zizinto ezenziwe spiritual and kuvusa izinto ezifile. How do you kill a dead thing? Bayivuse ke ngoMavumbuka uba ngacimba upasile iphinde vumbululu. Uyayibona ke le nto iphinde isetyenziswe kwizikhafulo, ingakumbi ezi zikhafulo zokulwa. Izikhafulo mose sizaziyo kudala sithetha ngazo kweli khaya, sisikhafulo sokulanda. Uyolandisa inqandamathe ukuthi esinqandamathe sizonqanda, ingakumbi nje banezimvula ingathi sifuna uba strong, ufuna uba kuzonqanda nantsi imvula azonqanda imvula. Ngoku uyayibona ke ngoku esi kuthethwa ngaso sesisokulwa, uthumela intonga. Xa uthumela intonga kuthiwe mazithi vumbululu kule ndawo zithunyelwe. Kuyayibona mos omwelela bayafakwa, yayibona mos omthunyelelwa kuyathunywa kwezi zinto ukuthi mayothi vumbululu. Nanko mani uMavumbuluka kodwa yintoni le nto sithetha ngayo, iyahamba ihambe ivuse nenduku, ingakumbi xa ucima. Thatha uMavumbuka wakho wena umdibanise namayeza athile kowenu osela, usele ucime ngala mayeza acimayo. Uyayibona mos la mayeza acimayo, uyayiqonda? Ke ufake uMavumbuka ucime, uyiavoide ke mntana omdla le nto zii-hemorrhoids. Uyabona le nto ucimoko uphela uba nee-hemorrhoids. Uyabona ngoku ubusolve iproblem yangaphambili, qala iproblem yangasemva. Uyabona mos into eliyeza ihamba njani, engaphambili yakwazi uphinda ibuyele umva
besitshilo ukuba eliya eleft liyakwazi iya-right, so yilumkele ukusolve ii-problems zangaphambili zikuvusela ii-problems zangasemva. Sisancokola ngaye uvumbisto, yabona masisithe ngathi ngulaa mntu ungumama oqhwabayo. Linamandla eliyeza kwakuba lide libe njalo. Wena mntu onee-problems ukuthi nantsi into yandihambe esiswini, le nto ijikelezi, sike sayincokola mosinto sayibiza ngoba ingathi yinyoka ehamba esiswini, sayichaza amayeza akhona, jikele wajonga okanye usikhangela apha ekhaya sikwenzele. uMavumbuka bayamsebenzisa ukulwa nalaa nto kuba ngelinye ixesha le nto ithakwe ukuthi ingapheli, manivumbuka le nto imanivumbuka. So kuloo nto isetyenziswayo idibanisa noMavumbuka, even though lena yalapha ekhaya singamfakanga nje, sifake amanye amayeza including la sasiwachazile namanye ke esingawachazanga. Nguye uMavumbuka lo esisaqhuba ngaye sithi lo Mavumbuka uyafakwa kumayeza amadliso. Ukuba unedliso, kuba kaloku sisalwa le nto ithi ezinye zezi zinto yenzela uba ingapheli ikuphindaphinde, nalo eli dliso likhandelwe ukuba lijikajikane nawe lingakuyeki. Ayiyo laa nyoka ihamba esweni, lidliso eli. Uyava inyuka le nto ngathi ube nesitshisa xa ngumntu ongutata, ubomba yeyi iyakubetha nalapha emazantsi, ubudoda buyayekelela. Uba ungumntu ongumama ihambe le nto ikwenzele nee-menstrual pains. Yayibona laa nto ibichazwe ngasentla. Ukuba yiyo uMavumbuka lona ndiphantsa ukuthi umadliso, uMavumbuka uhambahambe akuncedise kuloo nto. Is very important ke mntana omhle ukuba uyamkela into ethi lo mntu ukunyangayo ninga-endapha niqhuba ixesha elide kuba amayeza ayatshintshwa. Yiloo nto xa unyangwayo emzini sukuthi kuba le nto inganyangeki ubale kuye komnye, buyela uthi bhele ayikapheli laa nto, so that kutshintshwa amayeza. Uza kubuza ukubana kwenzeke ntoni ngo-day 1, kwenzeke ntoni, uthi ukuthi zeziphi ii-changes ezenzekileyo, kuphi apho uthi hayi andincedakelanga, so that ajonge uba mhlawumbi funeka onyuse i-strength okanye kufuneka atshintshe iyeza na, okanye ongeze kwelaa yeza. Nabantu abaklinikhala andithi bayenza laa nto xa ubuye ekliniki unikwe into ekuthiwa ngu-TCA, to come again, unikwe idate ethi uzubuye. Nalapha emayezeni subaleka xa ungancedakalanga kulo mntu ebekunyanga, phinda ubuyele kuba kaloku nisaqhuba ngalaa problem yokuqala. Uzawutsho xa esithi hayi noko ingathi kudala sizama, ndicinga ukuba dlula mntakwethu. Omnye ke uza kuthatha adlule nawe aye komnye umntu amaziyo, afika kuprezente njengabantu kuthiwa yi-multidisciplinary team. Yabona mos xa ifunda le nto yethu sesibhadla kule nto yethu, apho ndikwazi ukusa komnye umntu ndifike ndithi heyi bhele, nanku mani umntu osisigule esihamba phaa kum, ufike kume nale ngxaki, senze le nale nale nale, nantsi bingathi iyenzeka, kodwa nakho apho sijema khona. Nincokole ke ngonalo mayezeni, umhende over okanye nisebenze kunye ukunyanga lo mntu. Njalo ke into yasemayezeni utsalile uMavumbuka, asikade sifike kwezi minutes zingaka. Masiyeke ilale ke kaMavumbuka siyodibana Friday xa sizawube sisenzani, sithaka. Nantsi ke indawo ayibhudileyo ubhele, uthe is the 12th, yi-13. ndimane ndibhalela u-13 apha phambi kwam, ndibanga ndiyathetha nanku umntu ubhala u-13 wandothusa, ndicinga yi-Friday the 13th of April 2022 is Wednesday ke mntana omhle. Siyodibana thina nini? Friday camago.